bagian trigger ya. Di bagian trigger ini ada per ya. Per ini biasanya terbuat dari bahan baja, bukan stainless ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke Cak, berjumpa lagi dengan saya Elias Otaeng. Untuk sekarang apa ya Cak? Menjawab pertanyaan-pertanyaan teman-teman sehobi, gimana sih cara ngerawat slingshot rifle itu Cak? Sebenarnya slingshot rifle ini cukup simpel sejak cara rawatnya, nggak terlalu bermuluk-muluk. Yang pertama, yang utama itu ya pas kena air asin sih sebenarnya yang harus dirawat, karena ada salah satu dari bagian slingshot ini yang mudah karat. Contoh ya di bagian apa ya, di bagian per ini ada pernya di dalam ya. Ya kalau kena air asin itu kita harus bersihkan, kasih minyak, selebihnya sudah cukup, itu aja. Terus karet ya, karet harus kita rutin lah ceknya, apalagi kita pemakaian, ditarik dilepas ya otomatis mau gak mau karet itu harus putus kayak gitu kan, efek pemakaian. Yang ketiga di bagian trigger ya. Di bagian trigger ini ada per ya. Per ini biasanya terbuat dari bahan baja, bukan stainless ya. Ini harus kita rutin cek, terus kita kasih pelumas biar anti air lah, ibaratkan air biar tidak meresap di bagian si per. Maksudnya apa, meresap apa gimana ya? Intinya anti air lah Cak. Kalau dikasih minyak itu kan anti air kayak gitu kan. Rutin kita harus kasih minyak. Terus di bagian baut-baut ini saya nggak paham juga karena belum pernah mengalami baut ini karat kayak gitu ya. Ya alangkah lebih baiknya kita kasih minyak lah Cak waktu membersihkan. Habis itu nah di bagian bearing linier, di bagian dalam sini, nah ini Cak, ini bearing linier itu gotrinya di dalam ini. Gotri ini terbuat dari baja juga, yang pastinya karat kayak gitu. Nah, kalau kita habis hunting di muara atau di air asin, nah pulang hunting kita harus membersihkan di bagian bearing ini. Caranya kalau saya pribadi itu dengan cara minyak ya, minyak rantai, biasanya kayak gitu. Minyak rantai kita semprotkan ke dalam, habis itu digosrok pakai larasnya, digosrok-gosrok kayak gitu pakai larasnya ya. Usahakan banyak lah minyak rantainya aja, usahakan banyak dan digosrok-gosrok. Nah, setelah digosrok-gosrok itu biasanya minyaknya itu akan keluar di bagian laras kayak gitu. Lalu laras dicabut, bersihkan larasnya, terus kayak gitu kan sampai bersih. Lalu kita masukin tisu di dalamnya, masukin tisu ya, buatlah dia hilangin minyak lah intinya aja, sebersih mungkin kayak gitu kan. Ya itu aja sih Cak untuk perawatan slingshot rifle ini ya. Yang pasti jangan sampai jatuh loh Cak. Kalau jatuh di bagian ketapel ya gak kira patah sih, tapi penyok, pastinya penyok Cak. Entah itu bengkok ke sini, entah itu bengkok ke sana, entahlah, terlihat posisi jatuhnya gimana kayak gitu. Kalau patah saya rasa tidak ya. Terus kalau slingshot rifle ini cocok pakai karet maksimal ya 8 mili lah Cak. Karena pengalaman dan pelanggan saya itu maksimal menggunakan paling besar sekarang itu karet 8 mili. Oke, sekian video kali ini, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.